kelebihan satu zikir kepada zikir yang lain ya. Ada zikir yang lebih, ada yang zikir yang kurang ya. Baik itu beraneka ya. Jangan satu aja ambil satu, oh, ni anak punya favorite, okeylah. Ada satu favorite, tapi yang lain jangan tak baca. Yang orang favoritnya ikut sentiasa, kalau disebut dia mesti la haula wala quwata illa billah, la haula wala quwata illa billah. Okeylah. Tapi yang lain-lain jangan tak baca. Yang lain tak baca sebab keperluan kita pelbagai. Sakit kita pelbagai, yang mengganggu kita pun pelbagai. Maka semua Allah Ta'ala berikan zikir-zikir ini. Dan zikir banyak-banyak yang beraneka ni biar kita tak boring. Kita ni bukan boleh tekun ya, jadi berbagai-bagai. Jadi macam Ratib Al-Atas tadi, baru tiga kali tak sempat boring. Dah lain, tak tahu dah habis. Cuba tadi kita baca dalam 15 minit lah tadi. Lalu kita baca subhanallah selama 15 minit. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Boring tak agaknya? Ini boring ya? Dan tadi 3 kali aja subhanallah bihamdihi subhanallahil azim. 3 kali. Itu yang buat kita dapat terus istiqamah dengan mudah. Jadi setiap zikir ada kelebihannya ya. Ada satu Habib, dia punya kalau zikir itu senantiasa innallaha ma'as sabirin. Apa-apa dia terperanjat cakap innallaha ma'as sabirin. Sikit-sikit innallaha ma'as sabirin. As-Sagaf, anak cicitnya ada satu jadi apa bekas jadi menteri dulu. As-Sagaf dia ya. Sampai kalau dah tua pun dah matanya dah tak nampak. Jalan tersandung apa je innallaha ma'as sabirin. Aksiden tak sedar orang, masuk hospital, doktor tengah bikin rawat atau sadar innallaha ma'as sabirin. Nana di mana ini? Cabut dia lari keluar berdarah-darah. Allah. Habib gelarannya Habib innallaha ma'as sabirin. Nabi innallaha itu zikir favorite setiap orang lah, zikir favorite setiap orang. Zikir itu terbahagi kepada beberapa kategori. Tiap yang satu mempunyai kelebihan atas yang lain. Baik itu bermacam-macam. Tambahan Allah Ta'ala tahu hamba-hambanya macam-macam permasalahan. Hamba-hambanya tu suka boring. Maka sebab itu Allah Ta'ala kasih beraneka. Dan ulama' susun dengan cara yang bijak sekali. Kita tengok kalau contoh ratib kita ya. Ini fadilat ini, fadilat ini. Bermacam-macam. Kerana bermacam-macam. Dan mengatasi kita punya kebosanan sekali. Jadi dapat 2 in 1, dapat beraneka jenisnya, bermacam-macam pemeliharaannya dan fadilatnya, plus kita tak sempat boring. Kita bikin lain tak apa tahu. Orang perempuan kalau bikin kuih bertalam-talam tak boring ya. Bikin jemput-jemput satu besin goreng pun tak boring. Tapi kalau zikir 10 kali aja sudah subhanallah, 10 kali aja dah mula boring. Tiga. Kalau kau boring juga tu memang kau yang boring lah. Begitu ya. Ataupun pahalanya lebih banyak dari yang lain, di samping adanya berbagai-bagai faedah dan manfaat yang banyak serta hasil dan kesan yang mulia. Kesannya ya, hasil dan kesan yang mulia. Di antara zikir-zikir yang utama, malah yang paling mulia dan tinggi darjatnya ialah la ilaha illallah. La ilaha illallah. Nabi sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, afdalul zikri la ilaha illallah wa afdalud du'a alhamdulillah. Tengok ni tuan-tuan ya. Zikir la ilaha illallah, dengannya orang sebut aja jadi Islam tau. Orang kafir tengah perang dengan kita tengah nak tikam dia sebut la ilaha illallah, tak boleh bunuh. La ilaha illallah inilah yang sebut dia sebagai tahlil. Subhanallah tasbih. Alhamdulillah tahmid ya, tahmid. Hati-hati wahai sekalian orang-orang yang pahamannya Wahabi. Anda tak nak pergi doa kenduri arwah kapan anda punya sukalah. Tapi anda jangan sebut tahlil bid'ah. Tahlil itu perkataan la ilaha illallah, anda bilang bid'ah. Itu kalimat syahadat tau. Itu kalimat syahadat. Silap-silap ini benda tak ada apa-apa, anda punya syahadat batal. Kan kita selalu dengar budak-budak ni mulutnya gampang kalau sebutnya. Kadang macam kita nak tampar aja. Tahlil bid'ah tau. Tahlil bid'ah. Kurang ajar. Tahlil tu ucapan la ilaha illallah. Kalau kita dengar orang-orang Tionghoa dia tak pasal-pasal dia ikut orang bimbangkan la ilaha illallah, dah jadi muslim tu. Dah jadi muslim ya. Jadi kita jangan ini perkataan tahlil la ilaha illallah paling tinggi sekali. Dan zikir la ilaha illallah ni paling penting untuk orang peringkat ada apa? La ilaha illallah ni paling penting peringkat awal dan sampai peringkat akhir. Awal nak masuk Islam apa bacanya? La ilaha illallah.
dan sentiasa mengingat Allah dengan la ilaha illallah. Nak kumpul pahala paling banyak pun la ilaha illallah, sampai akhir hayat pun la ilaha illallah. Itu zikir yang penting dilazimkan untuk orang-orang peringkat awal, beginners, sampai orang-orang peringkat advance macam mana sekalipun, la ilaha illallah tak boleh tinggal, ya. Pahala paling tinggi sekali darjatnya la ilaha illallah. Afdalul zikri la ilaha illallah, afdal zikir la ilaha illallah, wa afdalud doa alhamdulillah. Ini yang kita lalu sebut tuan-tuan, ya. Orang-orang salih, mereka dalam bab tawakal, mereka ninggalkan doa, mereka gantikan doa dengan puji. Anaknya sakit, demam berhari-hari, rawat pun rawat, mereka adabnya tak nak ngatur Allah, nerima saja apa yang diatur oleh Allah. Maka dia gantikan permintaannya tu dengan pujian. Tengok anaknya sakit, doktor bilang anak awak ni sakit berat begini, tengok air matanya berlinang, ya Allah, segala puji bagimu ya Allah, segala puji bagimu ya Allah, segala Tuhan tahu, segala tahu. Apa, parit naik, langit gelap, hujan masih turun, takut apa? Selangor baru karam pulanya, ya. Apa arti? Kita kan berdebar-debarnya, Tuhan saja mengetahui. Puji Allah yang takbir alam, takbir awan, takbir langit, takbir hujan. Tengok, subhanallah ya Allah, maha suci engkau ya Allah, alhamdulillah ya Allah, maha suci engkau ya Allah, segala pujian bagimu ya Allah, segala pujian bagimu ya Allah, maha bijaksana engkau ya Allah. Sebaik-baik doa ialah pujian kepada Allah Ta'ala. Alhamdulillah, puji Allah Ta'ala, ya. Cuba gantikan itu. Mintanya sikit pun tak apalah, tak minta pun Tuhan tahu. Minta boleh tak? Ya boleh, pahala besar. Ud'uni astajib lakum, pahala besar dan kabul. Itu cuma menjaga adab dengan Allah, menjaga adab dengan Allah Ta'ala, dan mensabitkan dalam hati ke Tuhan mengetahui segala-galanya. Aku tak minta pun dia tahu. Habis mintanya apa? Mintanya tetap iman, mintanya husnul khatimah, mintanya amal salih, mintanya tidak terpesong, mintanya hati yang hidup, mintanya iman sentiasa sampai mati. Itu minta. Itu yang kita bimbang, minta. Yang lain-lain takbir oleh Allah Ta'ala, kita serah saja kepada Allah Ta'ala, ya. Baik. Afdalul zikri la ilaha illallah, afdalud doa alhamdulillah. Sabdanya lagi, afdalu ma qultu ana wa nabiyuna min qabli la ilaha illallah. Artinya, seutama-utama ucapan yang pernah ku sebutkan, begitu juga pula para nabi sebelumku, ialah la ilaha illallah. Afdalu ma qultu ana, apa yang disebutkan oleh aku. Ingat yang cakap ni siapa? Aku, Rasulullah, wakil daripada Allah, utusan dari Allah. Segala makhluk, Nabi Adam sampai Nabi Ibrahim, Nabi apa semua, tingginya paling tinggi Rasulullah. Jibril, malaikat apa semua tu, semua paling tingginya sekali Rasulullah. Kalau sebut Rasulullah itu, kalau umpamanya lah satu orang bersuara bilang, anak kalau buat begini, kalau orang biasa, ya aku tak kisah kau buat apa pun, aku tak boleh. Kalau Nabi dah cakap, itulah paling tinggi. Nabi dah cakap, itu dari Allah. Nabi dah cakap, wahai sekalian yang di bawah Nabi, ada lebih tinggi pada Nabi tak? Makhluk Allah. Kena patuh dan junjung. Aku, Nabi pun cakap itu bermakna, aku tu siapa? Pilihan Allah. Aku tu siapa? Utusan Allah. Aku tu siapa? Cakap aku ni membawa kau kepada Allah. Sepaling-paling afdal zikir yang pernah aku sebutkan, dan Nabi-Nabi sebelumku ialah la ilaha illallah. La ilaha illallah. Lazimkan tuan-tuan sekalian, hari-hari banyak sebut la ilaha illallah. Sama ada berbagai-bagai bentuk lah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah pun boleh. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin 100 kali setiap hari pun boleh. Allahu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah pun boleh. Itu Habib Ali bin Ja'far punya zikir, ya. Apa, kita macam-macam kita baca, kita baca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir pun boleh. Semuanya tu kita baca semua la ilaha illallah, la ilaha illallah, ya. Yang kita perlukan hanya satu saja ketika akhir hayat, la ilaha illallah. Dan nak mendapatkan yang semikian, biar bila kita mengingatkan syahadat akhir hayat, jangan lupa pakai siwak. Asyik-asyik saya buat mesti siwak, ya. Cuba saya nak tengok siwaknya semua. Ada? Tinggal. Singgap nendi orang di kau pakai sunnah, jangan tinggalkan siwak. Mengingatkan syahadat pada akhir hayat, mengingatkan syahadat, memudahkan roh keluar daripada badan,
2 rakaat sampai siwak macam lebih afdal pada 70 rakaat sampai siwak. Dia mengingatkan inilah ilaha illallah pada akhir hayat kita. Jangan tinggal tuan-tuan sekalian. Kalau siwak belilah 3-4 batang, taruh 3-4 kuncik sekali. Tertinggal satu, ada lagi satu, tertinggal satu, ada lagi satu, ya. Pentingnya. Dan inilah budi jasa Rasulullah. Berat tidak, fadilat besar. Tapi Nabi punya sayang kita tak memberatkan umat aku nak wajibkan. Benarnya memang tak berat kok Nabi, tapi pasal sayangnya Nabi, begini penting, important pun Nabi tak wajibkan kita. Maka tapi kita hargai baginda sallallahu alaihi wasallam, ya. Baik. Sebut la ilaha illallah. Habib Muhammad bin Ali bin Shihab dia hadir haul. Habib Abdullah bin Husin bin Tahir, kita selalu ulang. Habib Abdullah bin Husin bin Tahir ni sezaman Habib Noh Singapura. Selepas zaman Habib Noh, lebih kurang itu zamannya. Dia yang tulis Qasidah Ya Arhamar Rahimin. Dia yang tulis kitab Selamat Taufik. Haul dia, muftinya datang baca dah habis ceramah apa semua, tutupkan dengan la ilaha illallah. Maka dia baca ayat ini, apa hadis, barang siapa yang akhir kalamnya la ilaha illallah masuk syurga. Tu jatuh mati depan orang. Allah, dia punya syahadat akhir hayat pakai mikrofon lagi. Bukan orang bisikkan dia. Orang bilang orang hidup talkinkan orang mati. Ini orang mati talkinkan orang hidup. Allah, pakai mikrofon lagi. Subhanallah. Barang siapa akhir kalamnya la ilaha illallah dakhalal jannah, jatuh mati depan orang. Allah, begitu ya, istimewanya begitu ya. Kita mudah-mudahan lah sebut la ilaha illallah. Nabi sebut ya, jaddidu imanakum aktsiru min qauli la ilaha illallah. Perbaharui imanmu senantiasa, perbanyakkan daripada menyebut la ilaha illallah. Bermakna iman ni yazid wa yanqus, kadang-kadang batal, kadang-kadang terbatal, na'udzubillah, iman kita ya. Maka diperbaharui, di-upgradekan, di-reinforcekan, dikuatkan iman kita, dibersihkan iman kita dengan la ilaha illallah, la ilaha illallah. Semua tu senantiasa ya. Nak baca kuat boleh, nak baca pelan boleh, pokoknya jangan tak baca, ya. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lagi yang diriwayatkan dari Allah Taala, la ilaha illallah hisni, man dakhala hisni amina min azabi. Artinya la ilaha illallah adalah bentengku, kubuku. Siapa yang memasuki bentengku, terselamatlah ia dari azabku. Itu benteng. La ilaha illallah benteng, selamat daripada murka Allah, selamat daripada azab Allah, selamat daripada seksa Allah, ya. Selamat daripada dinyah oleh Allah, ya. Bentengku, benteng daripada kekufuran musuh kepada Allah. Kekufuran mendatangkan macam-macam bala, ya. Jadi la ilaha illallah bentengku, kubuku. Siapa masuk dalam kubuku, aman daripada azabku. Maka banyak akan baca la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Itu benteng Allah Subhanahu wa taala. Jangan tak berbenteng dengan la ilaha illallah. Dan sabda baginda sallallahu alaihi wasallam lagi, jaddidu imanakum. Qalu kaifa nujaddidu imanana? Qala aktsiru min qauli la ilaha illallah. Artinya, perbaharuilah iman kamu. Maka bersembah tanya pada sahabat, bagaimana caranya memperbaharui iman kami wahai Rasulullah? Maka sabda baginda, perbanyakkanlah ucapan la ilaha illallah, ya. Bila perbaharui iman, bukan iman ni boleh rosak, ya. Boleh rosak, iman boleh terbang, iman boleh lemah, iman boleh lapuk, dan dia kena baru. Iman kalau baru bermakna ingat Allah senantiasa, alert senantiasa, jaga senantiasa, tidak lalai senantiasa. Kalau imannya baru, ya, dengan banyak sebut la ilaha illallah. Kalau Habib Jaafar, Bapa Habib Ali, zikirnya tak banyak. La ilaha illallah, subhanallah, selawat beberapa zikir dia baca satu hari setakat 12,000 saja. 12 mana dia ada time, dia sambil mengajar, sambil itu, sambil ni. Kalau Habib Abdullah bin Husin bin Tahir yang kita cakap tadi, satu hari zikir-zikir ni semua berapa? 25,000. Oh, kita tiga ratib atas, ratib adat. Dia pun kita pegah nak bikin. Allah, dia 12,000, 25,000 semuanya ni orang-orang soleh, ya. Baik. Kok tak dikasih kau tu ucap la ilaha illallah?
Kok aneh orang baca la ilaha illallah kok bilang apa bid'ah. Ini semua jadi dalil ya tuan-tuan ya. Sebab itu kalau tak belajar ya, orang tak belajar kesian tau, boleh dikelecek dengan orang-orang ini, boleh dikononkan dia. Jangan tahu ini bid'ah tau, bid'ah. Bid'ah masuk neraka. Astagfirullah, orang kafir ucap la ilaha illallah jadi muslim masuk syurga, binting kubu kau bilang itu. Dia tak asal boleh cakapnya tau. Paling-paling banyak kau boleh bilang kenduri arwah, tak boleh. Sampaikan pahala, tak sampai. Itu pun ada bincangnya. Itu pun ada bincangnya. Kita pun bikin apa-apa bukan ngawur, ada dalilnya. Ada dalil-dalilnya semua. Ini pula kalimat dia boleh sebut perkataan tahlil tu yang kita tak suka. Siapa yang keliru? Dia pasal dia tak ucap la ilaha illallah, maka keluarlah perkataan gitu daripada mulut dia. Pasal dia tak sebut perkataan la ilaha illallah, maka keluarlah perkataan ucap tahlil tu bid'ah. Hei, orang-orang gini jangan diikuti. Berlindung syukur alhamdulillah ya tuan-tuan guru kita daripada zaman-zaman dulu, zaman bapak kita semua tu ngajarkan kita perkara-perkara gini ya. Jadi kita dengar mereka tak payah hujah, tak payah sepintas lalu kita boleh bilang tak betul. Tak betul, bahkan tak selamat ikut ya, berlindung keluar perkataan pada mulut kau begini pasal kau tak sebut la ilaha illallah lah, sebab itu kau terkeluar perkataan yang bukan yang bahaya punya perkataan itu keluar. Sabdanya lagi, subhanallahi nisful mizan walhamdulillah tamla'uhu wa la ilaha illallah laisa laha dunallahi hijab. Artinya ucapan subhanallah memenuhi setengah mizan. Subhanallah, setengah mizan tu kita perlukan dia. Sedangkan yang ada orang banyak ibadatnya, banyak sembahyang, banyak zakat, banyak puasa, dia letak atas mizan dan dia berdebu berterbangan. Kulit saja, dalamnya tidak ada isinya. Tapi ucap subhanallah memenuhi separuh mizan. Separuh mizan kita. Dan alhamdulillah memenuhinya. Alhamdulillah lagi separuhnya. Sebab itu ya, kita baca dalam ratib subhanallah alhamdulillah cuma 3 kali, 4 kali, banyaklah tu. Asal kau buat hari-hari aja penuhlah mizanmu. Hari-hari penuh. Jangan tidak buat ya. Dan la ilaha illallah tiada dinding antaranya dengan Allah. Tak ada dinding, dia boleh direct cakap dengan Allah. Allah direct jawab kepadanya. Dia boleh bicara dengan Allah. Bermakna tak ada dinding dengan Allah ya. Orang yang sebut banyak la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, nanti dengan penghayatan lah ya, nanti dibuka hijab dengan Allah. Nombor 1 dibuka hijabnya apa? Allah nampakkan hijabnya, iaitu maksiatnya. Allah nampakkan dia maksiatnya, Allah nampakkan dia dosanya, Allah nampakkan dia jeleknya, Allah nampakkan dia kotornya, Allah nampakkan dia hitamnya, sehingga dia istighfar lagi tobat kepada Allah Ta'ala, dapat dia makin hampir kepada Allah Ta'ala. Dan tak ada hijab dengan Allah Ta'ala. Allah undang dia waktu duha untuk sembahyang, Allah undang dia waktu malam untuk bangun. Tak ada hijab. Tak ada hijab dengan Allah. Kalau belajar faham, insaf. Tak ada hijab dengan Allah Ta'ala. Kalau sembahyang dah boleh khusyuk. Kita terhijab dengan lalai kita, dengan khayal kita, dengan macam-macam urusan dunia kita, dengan ngantuk kita, dengan malas kita. Tak ada hijab. Apabila sembahyang Allahu Akbar, Allah Maha Besar, lain semuanya kecil ketika sembahyang. Tak ada hijab dengan Allah direct. Jadilah tak ada hijab dengan Allah. Anta'budallaha ka'annaka tara fa illam takun tara fa innahu yarak. Hendak kau sembah Allah sebagaimana kau melihatnya. Kalau kau tak melihatnya, dia melihat kau. Dia bicara dengan Allah, memang dia tahu Tuhan ada, Tuhan mendengar dan Tuhan respon cakapnya. Maka dia boleh terangkat, terbukalah hijab. Jadilah sembahyang tu mi'raj dia. Bicara dengan Allah, cakap dengan Allah Ta'ala. Dia lapor kepada Allah dan dia bicara dengan Allah dan dia dibicara oleh Allah. Kerana apa? Membanyakkan la ilaha illallah membawa kepada sebab yang sebegitu ya. La ilaha illallah sampai tahap macam mana dia nak mati, Allah ambil dia sehingga dengan masuk syurga dengan kalimah la ilaha illallah. Tidak ada hijab tu maknanya ya, besar sekali tau. Maknanya besar. Jangan lupa subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar. Itu jangan lepas daripada bibir kita senantiasa. Subhanallah, subhanallah, subhanallah saja. Allahu akbar saja. Alhamdulillah, alhamdulillah saja. La ilaha illallah, la ilaha illallah saja pun boleh. Nak dirangkaikan pun boleh. Lepas sembahyang macam mana ya? Biasakan kita dengarkan. Apa? Ilahi Rabbi subhanallah, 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 subhanallah. Subhanallah bihamdihi daiman abadan. Alhamdulillah, alhamdulillah. Pas kan 33. Yang ada orang kan baca
subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar subhanallah alhamdulillah 33 kan lebih kurang juga. Bukan, itu lain. Yang lepas sembahyang itulah yang 33 kau jangan rangkum jadi satu, jangan jadikan 4 in 1. Kan orang gitu kan, subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar 33. Tak, walaupun ada 33 sama seperti dalam situ, tapi cara bawanya ialah yang Nabi ajar, yang subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33. Jangan kau rangkumkan jadi satu. Kan biasa kita dengar orang bawa gitu kan, jangan tegur ya, janganlah. Tapi kalau lepas sembahyangnya ya 33 begitu ya. Jangan di subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar kan sampai 33. Walaupun dalam bilangannya sama, kiraannya sama, tapi cara bawaannya bukan begitu. Cara bawaannya bukan begitu ya. Jadi kita lepas sembahyang bacalah, dan itu panjang orang ngantuk. Subhanallah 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 kan pendek. Habis 33 subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar. Walaupun habisnya mungkin sama, tetapi satu-satu bacanya itu panjang, membuat orang berat rasanya. Kita ambil yang benda yang apa yang diajar Nabi, itulah kita buat, dan itulah paling cocok, dan itulah paling ringan, dan itulah paling besar pahalanya. Syukur ya kepada Allah Ta'ala ya, ini rahmat Allah Ta'ala ya. Pagi-pagi hari Khamis kan amalan kita naik ya. Pagi-pagi hari Khamis Allah datangkan kita ke rumahnya, dapat sembahyang jemaah, dapat dengar nasihat-nasihat gini. Ya Allah, ampunkan dosa ya Allah, bukakan hijab ya Allah, beratkan timbangan ya Allah, masukkan dalam binting ya Allah, zabutkan kalimatnya yang paling afdal ya Allah, semua darimu ya Allah. Syukur ya, lindungi orang celik mata pagi saja maksiat tau. Celik mata pagi saja dah kontak kawan-kawannya nak buat maksiat. Yang orang celik mata pagi saja dunia, celik mata saja teringat projeknya, nak dapat tendernya, Allah, nak tawar harga kebunnya, Allah, boleh, tak salah, tak berdosa, tapi sayang kau tak dapat yang mutiara-mutiara ya. Kau tak dapat, bukan hanya mutiara, kau tak dapat cahaya daripada mutiara. Dapat mutiara dah tentu rugi, tak dapat cahaya daripada mutiara ya. Kau dapat hampas saja sebetulnya. Sian orang celik mata pagi saja ni, tengok diary-nya. Nanti ada meeting nak bincang tender. Ada meeting yang saya tahu saya cuma sekat perkataan tender dengan projek ajalah. Mungkin ada lain, wallahualam, aku tak tahu sebab tengok drama kan, tengok ni saya dapat tender sini, projek begini, itu aja yang aku tahu lah. Mungkin ada term-term lain kita tak faham ya. Nah, sian tahu. Pada dia itu keberuntungan. Setakat 10 juta. Alah, ini tak tahu memenuhi mizan, tak tahu berapa ratus juta punya berat ya. Yang itu kau dapat tak rugi, alhamdulillah, baguslah, boleh belanja itu semua juga ya, boleh derma masjid. Tapi yang ini kalau kau tak dapat, kau rugi besar. Kau rugi besar sekali. Kalau kau tak dapat, kau sangat rugi besar. Yang kau dapat tu tak rugi, tapi kalau fikir-fikir yang didapat tu bahkan merugikan ya. Syukur, mudah-mudahan Allah ampun dosa kita. Ini Allah yang beri kita ya, nikmat Allah. InsyaAllah yang bawah ni kita sambung besok, minggu depan. Kalau ada umur, ada rezeki dari Allah Ta'ala, dapatlah kita sambung lagi. Wallahu alam bisawab. Kita sudah masuk bulan Jamadil Akhir ya. Tinggal berapa hari saja kita masuk bulan Rejab tuan-tuan dia. Ingat, kecatik bulan, satu hari bulan Rejab berapa hari bulan. Satu Rejab tu malam tu kena hidupkan malam Rejab. 5 malam dalam setahun, doa tak ditolak. 5 malam dalam setahun, bagaimana kita tahu? Allah turun ke langit bumi pada penghujung malam, sepertiga malam. Siapa nak tobat, siapa nak minta ampun, siapa nak hajat, akan aku kabulkan. Pada 5 malam ni, daripada lepas maghrib sudah mula anugerah itu ya. 5 malam, malam raya haji, malam raya puasa, malam awal Rejab, malam nisfu Syaban, dan malam-malam Jumaat. Malam ni kita pun dapat juga. Malam-malam Jumaat itu mingguan. Ya, malam awal Rejab ni doa tak ditolak. Rejab bulan istighfar, Syaban bulan selawat, Ramadan bulan Al-Quran, Rejab bulan taubat, minta ampun kepada Allah Ta'ala. Bulan Rejab lah kita semai, bulan Syaban kita siram, bulan Ramadan banyak hasilnya, ibadatnya dapat. Bulan Rejab mulia dengan malam awal Rejabnya dan dengan malam Isra dan Mi'rajnya. Bulan Syaban mulia dengan malam nisfu Syabannya. Bulan Ramadan mulia dengan tiap-tiap malamnya plus Lailatul Qadarnya. Begitu ya. Dan inilah seawal-awal, ini selewat-lewatnya persiapan kita untuk meraihkan kedatangan bulan Ramadan. Jadi bulan Rajab aja dah tak boleh tidak, dah kena banyak puasa sunat. Bulan Rajab aja dah tak boleh tidak, dah kena ingat Ramadan betul-betul.
Patutnya bulan Ramadan bila? Rabiul Awal, 6 bulan sebelum Ramadan dah sebut-sebut tentang Ramadan. Selewat-lewatnya itulah masuk awal Rejab. Jadi malam awal Rejab tu saya bikinlah acara apa, ada istighfar Rejab yang kita kasih, ada sampai sini tahun lepas istighfar Rejab. Hidupkan tiap-tiap malam. Kalau tak beramai-ramai pun baca seorang tiap malam baca. Sangat berkesan untuk bagi orang yang lihat nak taubat, baca istighfar Rejab tu, insya-Allah dibantu oleh Allah Taala, bahkan boleh capai taubatan nasuha. Itu istighfar Rejab tu kan macam-macam ya. Disusul oleh Habib Hasan bin Abdullah Al-Haddad, anak Imam Habib Abdullah Al-Haddad. Begitu ya. Semoga dirahmati Allah Taala. Jangan lupa tuan-tuan sekalian ya, apa malam-malam important ini kita raih, ambil betul-betul. Wallahu a'lam bishawab. Wa akhiru da'wahum alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.